Demad! Demad! Sais-tu Petra Roariganit, miskerzu daovilugen? Eia! Geek et zigon. Mezo tornoz. Sais-tu krogomb gant ar Ya! Nu mezo vont da gomz diar-benn un tamm keleier diar-benn Cyberpunk daouvil saiteg atriugen. Neus vel ma 8 morad e deud emez Cyberpunk daouvil saiteg atriugen d'an dek a viskerzu, neus en izo c'henrola d'an nao, mais sans set Ya. pa chilaouit vo deud emez dija. Vel just kelaouennerien o deus be ar c'hoariarok hag o deus gallet an prouiñ ar c'hoari evit lakaat an emproadennoù en linen ar rogandek. Arok. Ya. Neuze savet ur pennad dic'hortoz gant ur gelaouennerez hag a zo epileptek. Neuze vid a renne ouion ket. N'on ket tamm ebet an part war ar sujet, mais fin an epilepsegez a zo un dra bennak lakaat da gaout barajoù pave meur a doare zo, mais da skouer gant goulou un tamm brez plan a prim, zon ket. Ba damjonj e c'haller larad e ur c'hlinvet neurologel. Ya, setu. Sais-tu? Ya. Barajos benafin e un tamm seizet an Ya, setu. Neuze vid ar c'hoario video evel just e c'halbe un tamm dangerus. Ya. Evit an dud epileptek, an holo deus gwelet evel just ar menegou yec'het ave e penkenta Ar c'hoario ar bet c'hoarioù prete pe... meneget. Ya, setu. War Netflix veze alies. Ah ya, ok. Bah, Ya, te evit... pas de Dark Crystal ou Alias Ya, ok. des effets stroboscopiques penozont ket petra. Ya. Mais ya. Digare. BV kemenadeno vite diwal ferme dud quoi. Ya, setu. Mais an dud epileptek a Hervé so live klavet. Kizidiges, Ya, ya. setu. E c'hallan c'hoari memestra, mer edede diwal evel just. Hag a zev ar zban e c'hoari oa ur mare resis a war inveltre eus an doare m'ave distegnet ar barad epileptek gant ar vezeien. Da la rede ur bern goulou eus liou gwen a ru ma meus sonj mat. Ok. Hag ave implijet neuze a zo rik an dra bennak evit distegna ar barad, quoi. Ah ya. Neuze pe begret ar ratousker, pez zo un tamm spontus, pez no deus ket sonje deze. Mais ben a fin e pave et barz an doare gwirvout barz an doare ar slenigva, quoi, enfin Ya. an dra iskis vel mave bar Cyberpunk. Chet un eus d'ar maremañ e ar gel naouerez eus bet ur barat epileptek. Hop là. Neuze ne ket dispar. Neuze deus avet ur pedat just avar evit kelaouiñ ar c'hoariarien. Ya. Kelaouiñ CD Projekt Red evel just. Ya. Setu neuze evel just dre ur gelaouennerez hag emañ war internet e betaget gant Ah bah ya, fan club ouspan CD Projekt Red. ya. Deus kaset videoioù just avar gant ar bern flash a tout, just. Ah ya, ok, ya. Ya. Neuze memestra CD Projekt Red deus neus savet un tweet hirio d'amzonj. O lavar eo de ouspenet ur menegou spen e c'hoari. Ya. Evit kelaouiñ ar c'hoariarien hag emaint o labourat war un diskoulm war Ah ze. ya, ouf. On meus bet Ya. on aurait ur menek ne ket trawar e de kinik pe ur mod l'er neus ket eus an alodense pe vian ket para fin. Ya dreistol discoul, daovilugen e bet zo bet luskat kreñv war penaos an vet. Bah viché possup An egerzdet. d'an nol, Ya, setu fait possible d'an nol c'hoari comme The Last of Us DAO, Idris, comme nous doit du urbanze ze dija. na bad entremen. Neuze ze zo pen da ben, enfin redve fe kaout ur mod tena tout ar goulou flash ave barz ar c'hoari, quoi. Enfin, Ya. ze fait rank fe bezar. Zol m'avait alies vraiment ur mod évident dut à nawel on ket an nol Ya, vidéo setu. à tout ça. Ya pen da ben. Ah, c'est des projets de raid, setu, ne ket diwarien bihan, neuze deus peadra da beurtra mousse. Ya, mais c'est disquen de sket goulenet viché esed ar c'hoari.
gant tut epileptek, quoi. Non. Ce sujet. Ja, nous on ket an dra bennak a vegret gant diorerien da voaz. Bah, fin... Ka vo transwezich pe geur vitome an epilepsiez a zo unan deus an trew a voe pel an veet e bet ar c'hoario video fin be meus a sentiment be an gwelet pe pret menego komzi war bense a-raok ar c'hoari. Noc'h bah, nous on fin me gof normal dreistol e vid ur pezmel studio bah, e touez ar an dut a esse ar c'hoari vich gwelet, bah, neus efe jo bras peget, quoi. Nous on ket. Ja, eskize, mais... Setu neuze spimeus... E neus tum e digare e spontus vid ar gela WNRSC, mais e vurzammen deus SET, vese vo pur ma viche bet kela WNR ebet o la radze, ma tse viche bet ur bern tut ben ar c'hoaz klan, fin o kad gwalz ar voudou grevus, ma out da un barz d'arandi... Ya, ba ya. Aze be... barat ya. Aze be bourbiet kalz, a zo marmant zo ken ar streamourian, ive a lar, a rok, ma vetut mosse a bat zelet, quoi, a tout. Ya. Neuze, bon, ne ket dispar, mais klask eus renk an tamm mestran. Ya, spimeus vo un diskom buon, ma teze vo un diskom dija, pa jile ou fet deus an abordel. Mar teze, ya pegur aze, enfin, e fresktre a c'helou, neuze... Mar teze vo trao neve. Ya. Chetu viton. Bah, ya, dedenus, me meus keleier bien nou deus mont bet awelet. C'hello kenton a zo di ur ben Super Mario Maker Wii U, hag a vo ben a fin rede diwal pugur ben an un atregon a viz meurs, daou vilun war nugen vo ket posub ken emban liveo war a c'hoari. En linen, a ben a fin ar zervijo en linen a vo... Var tout Wii U, pe just var Mario Maker. Super Mario Maker epken, Wii U, ya. Noc'h a liveo bet embanet a-raok an deiziad-se a chomo davat e c'hoari, mais bah, vo ket posub emban liveo newe, quoi. Noc'h evident dut a... No deus ket prenet c'hoaz Super Mario Maker daou war Switch, pe tout se vo daou paouez. Setu. Mais bon, la rede a bred a war vit mar alfe an ol prienti, quoi. Setu, a modal, ar c'helloa la oa diwar ben Universal Studio au Japon hag Nintendo, pugur e bet embanet ez officiel e tigorfe ran newe deus ar park dudi noc'h a Universal Studio Japon a zo e Osaka. A boe pel e oa raktrez digeri ran loden newe deus ar park tro-dro da bedo Nintendo. Hag d'ar bewar a vis c'hwerver daou vilun war nugen e tigoro noc'h Super Nintendo World a vo ran newe deus ar park hag penaos diskoet ebet penaos vel arret ur c'hoari, enfin ur... nous on ket. Ur manech. Ya, setu. Hag a zo tro-dro da Mario Kart. Noc'h ben a fin e tremen an vede Mario Kart Koopas Challenge. Hag e tremen e Castle Bowser. Hag e ben a fin kiri war Nentouarn resis. Hag ar c'hoarier kiri pe war c'hoarier. A pepini neus un tokarn penaos gwirvoud penaos vichetu da rat. Kalvezel, pe... Ya. Penaos bevo daouen, ben a fin, e barz ar c'hastel, noc'h kevezerez e tre kiri. Vid ober ur redordek, quoi. Setu. Diskoet o deus ie e viche ur gwerzet troio brer kenasket. Hag ben a fin an dut a odo an drovrirse hag a bourmeno e barz a lodense deus ar park ar c'hallo dastum pezho hag tra oal sur war bon vit klotan un tamm gant bet de Mario, quoi. Setu. Noc'h be oa eusalet meus ar gela WNRS deus Bloomberg o komzi war bense hag o larat pez oa nerc'hus un tamm a oa ment a ran a oa bien a war a lodense deus ar park ben a fin hag e doa un tamm ben viche ket kalz plas, quoi, vid an dut vid galout doujan deus ar plas etre an dut
Ket da ma regulad avant Ya, setu. d'ur park c'hoari de Ya, Spinoz. dres. Hag dreistol ma zo un tokarn hag stokan d'ornello hag Ya, a ya. lagal penons neta de tre pebden a tout se. N'ar espimeus o deus prederiet mod enze a rog dian ya fin a rog emban daiziat ar bewar a viswer ver. Setu. Evit a c'halier. Ok. Daoust hag eus c'hoariet da dreu. Même eus c'hoariet geogesser dreistol, se dur koumananti d'am chaden Twitch evit Ya. gwelet ar c'hant Robert traoù dreist ordinal var geogesser. Oh ya. O dal, meus var Twitch e c'haller zelet ar c'hannom ie o c'hoari Haktag. Ya. Pegoul son eus kroget. Pem zete zo, tampedam? Ya, no mosse. C'hanteus komz ivar ben haktak, pe get? Ya, Ya. Haktag zo ur c'hoari Ensila, l'aéronsi. Ya. Ze meus ze c'haller lar. Ya. Mais d'an doare dissymétrique da la reade c'hoari devez da zao, Ya. mais an dao ne reont ket ar mestra. Mm. Bez unan hag a zo an agent. Neuze a rank mon e gurione ver a lec'h da la Ya. straou hag e gile a zo an hacker. Neuze a rank chikour a laer da vont da dremen, quoi. Ya. C'hant peus l'ar Ba trawal. ya, dioroet hag embanet e bet ar c'hoari gant Piece of Cake Studios e daouvil triwar. Ya, ur c'hoari gal, moi, komzet divar eben e pa oa Games, Jeux Made in France. Et, Setu hag evit diskrivant un tamm ben a fin e c'hoarier en ur bet gant loanet daou droadek un tamm e mod Black Sad. An tudeno zo loanet gant ur mod denel, quoi. Ya. Setu. Vid ar poen, non eus ket gouet an ol ke fridio c'hoaz, me ar palio... C'hoari gant eus terreur tampedam vid ar Ya, poen. setu. Ar palio zo un tamm bepred me eus tra, zo pe lerez ur rementad roadeno resis, pe lerez ur girkuz, drevras girkuz rener an embregerez, quoi. Un tamm, ya, spierez en embregerez yo. Ya. Setu, n'oc'he pers an a l'air ensilet a zo tremen e meur a bez vit tapout roadeno war an urziaterio hag hebe an tapet gant a gwardet hag an hacker a rank tampedam ober me meustra me hebe an tapet gant an enep virus. Ya. Setu, hag na l'air e gwerionne ne ket possup tamm ebet c'hoari e ban nail pe gile, quoi. Non, eus ket tu c'hoari, non. Figur an den a l'air a digor ar firewall vid mar alfe an hacker tremen, an hacker a lac'h ar camera vid mar alfe a l'air tremen a tout se, enfin, ur gwir c'hoari ken labour, quoi. Ya. Setu. Hag tamm a tamm e diesor, enfin merzet on eus ar vez e pe traoa, on oa klasket unan a live... Livetri d'am zonj, ya. Livetri. Hag on a l'air a kregi demet ur wech. Ya, setu. Hag Padal enfin, m'oc'he, vraiment, un super barek. ya, me c'hwete d'an eus. Ya. N'oc'he ne ket val, peogwir a mega va li... on doare da greski a live diester a zo mod, quoi, peogwir ar pengentan oam nul zo ken ma oa posu pat kregi dek mil gwech. Hag tamm a tamm e toe ma ben gwell ar gwellañ, me pas c'hoaz traoa, n'om ket bareg a oa c'hoaz vid don a ben deus an tol kentan. N'oc'he ne ket re ezet ken abet, quoi. Setu. N'oc'he mega ve fentus c'hoari asamblez. Ya. Goude an sanset zo an istor. Mais Yo. me gav ne ket de denustre, enfin de Non. tamm dommagé, mais bon.
Ya gwere, on eus gouet kefridi pe oa ket den istor pe oa même eus ket gwelet an difor, quoi. Bah non, juste du den alar, c'hoant meus e fait l'aéret o roadennoù den abragerezmañ, hag tezo. Ok, setu. On doit refent a zo en eskemo, puis gore c'haller respond trev diseval, me... Tu diras, non, on est ket Telltales, hein. Non. Micheron et Vichy Andra, this action will have consequences. Fantasy. Sais-tu? Ya, tu vid a kaktag. N'aurait de hit d'azalet diwi mo c'hoari. Ya, tu c'hoari an di benzunman. Ya. War drevraz e kasser an tweet ar o c'hoari. Sais-tu? Gant peta pas c'hoariet, kezi? N'aurait c'hoari en meus gant The Walking Dead mission, mais ran epken. N'aurait gant dinket du ar bense vit poen, puis gant eus nemet terran, n'aurait... Dom jonge vo ken koulz din a chui vit komz di war bense. C'hoari en meus da Not Tonight. A zo n'oc'her c'hoari di roet gant Panic Barn hag embornet gant No More Robots. Hag de doa golo d'ar zaiteg a vizest dovil triwar. N'oc'her ze oa vid ar stum PC dam jonge. Hag non ket da ben da gorvout mezur war e bet embornet ie war fin Mac hag Linux. Zont ket. Me kavet ve war Switch hag mem eus c'hoariet d'ar stum Switch. N'oc'he c'hoari un tamm evel Papers, Please, evidare anve Papers, Please. A tremen a ra an istor e daouvil triwar hag ben a fin starter a lara drantelez unanet pu gant e keken drantelez unanet. E brozoz hag e loden e a zo kernever mui e kichen. Rantelez dizranet. Ya, dres rantelez dizranet mat tre kefal. Goude ar Brexit hag ben a fin eus un baouie un impaler albion kentan. E pen ar vro hag gant ur politik RS skarzan tout dans a re o deus un endad a viche bet gant ed e lechal. N'oc'he tout an dut zo saviatse a zo keodidi gant niveren, n'oc'he nim a zo niveren gant daouzek hag a veroet ur vicher da bepini hag ur randi ben a fin ve parket an ol e bar savadurio a rok be an skarzet kuit, quoi, ben a fin. Sais-tu, an oc'he nim ar c'hoari persunan hag a vo ezer vijo sur NT Toulounonz, quoi, drevraz, n'oc'he evel just e vo ret zellet deus kartenno an o an dut, n'oc'he kregira gant da gentan e rabat loskel minoret d'avant bars, n'oc'he zo just da zellet pe goulse gantet pepini, goude hag marche foz ar garten an o. Goudeze e ranko an dut katikiji evit mont bars, n'oc'he red e viche un ticket vid an dewez mord. Bevo listen ar jo tut pedet, tut VIP gant gerio kuz, n'oc'he red e gadlans deus ar gerkuz. Goudeze vo an ezidizo no do ket dret ken davon e bars, n'oc'he an Axis of Evil a zo iwerzon France hag brozoz, Italie, boula. Sais-tu, tu zo da skani an dut vid gouzout ma no deus ket kontili en o chakodo, au fin tamm mais zeus ur Bernard traoù da zalet, quoi. Ma vel Papers, Please. Ya, dres. N'oc'he luietan hag pez a zo mat. Ention da laurbourg, dan mon zo ejo laurbourg e rediem eran yechet an duden, n'oc'he squeeze der naon a yenigen, hag ar faktureno da bean, ar ferm, an dour, domerez hag al. A gwelet vo istudeno reouliek ie ur strolad emzaverien da jikour hag al, n'oc'he gant cargo da gaz da ben.
Neket displi just en ebet ar c'hoari, pugur e rag an elfeno diaze Papers, Please hag a oa efedus dija. Me ben a fin e un tamm hir hag ordin ar meustra. Re c'henvel e an zo e jol ar bourg. Hag goude ar mare neus ma kekal splijer durken o c'hoari just bon rededim an da labourat en davarnman pugur e ouian goude peder nozwez c'halinkad an objet zo e bar evit mon war gant peurest an istor. Enfin, oa muor c'harg eget trewal Yeah. e pez a glot gant buve an duden. E chet peus ar c'hoari? Ya, chen. Gant peus an DLC? Varz bank zo an Pas DLC? c'hoaz. Ya, Ok. meus ket gwaet c'hoaz. Jonget meus ober harri, me pugurman stum a zo war Switch. Dre ziwer. Hag ma te c'halinkomz diwar benze ar vech a zeu. Bezo loden meus kavet start. Hag a oa ini ben a fin meur a wech meus faziet pugur oa ket an den fizikel meus den hag ar poltret war ar papero. A ben a fin vel e pixel art hag an tre oa dremen deus noz. Me ma ke gwalet an dif a wechou pare da skouer ur plor melegan hag war ar meleganez a war ar papero e ur pot gant blev du re e an at. Me a wechou e ken soutil an difor vel e pixel art pas E6 boel en ket quoi. Ben a fin an elfen c'hoarise bezo start gant un design pixel art me gav. Ne ket tre siz a war, quoi. Yeah. Setu. Hag war Switch e korven oa kedezet ben a fin an dibobo boutonon a doare da veran ar pelgomzer a tout ze, pugur ben a fin ma peptra zo peptra ve meret dre ar loajo, tu vois, a yechet ar factureno a tout. Ben a fin meus kollet kalz amzer gant ze hag e pad an on zo e jol ar bourg meur a wech meus norc'het tut padal marc'hant loskenen davon e bars hag ar kontrol. Pugur e ben a fin evet digoret un doare renkel lor bourg, me marc'hez kuit da skouer d'ober war dro a lostenat VIP. E zerez a renkel e redit radian, e redit nen, fin ve kollet kalz amzer, quoi, me gav. Hag nor gomz gant an dut ie na ket bihan a war an desten, quoi. Nor eus pimeus war PC oa gwelloc'h oa gwaet gwelloc'h ze. Setu. Modal meus c'hwitet uroc'h war traoufentus c'hoari. Istudeno ar c'haller loskel davon e bars padal no deus ket droet tout ze. Met korven meus oa ben a fin oa start kompren e gwirionne peseur defet niche ar projet adenose e fin hag un effet o deus. Pa oan o c'hoari da Papers, Please ma korvet dispar an kap da distreiñ da an dewejo lec'h zo un darvout braz hag ar c'haller cheñch en. Me oc'he fin gant ar c'hoariman e ken skuizus an zo e jol ar bourg hag ordin meus tra meus ket c'hoant ad kregi vit gwelet para niche gelet c'hoarveout, quoi. Rez zo domaj un tamm. Yeah. Setu, me goudezer ar zon RS gant ar gelc'h e disevel e tre pep lec'h lor bourg a zo pli just re. An design pixel art estreget a pez meus laret aro ken e ket a zo kentor pli just ie. Hag ur bern men ozio mod zo e c'hoari setu, ne ket e c'hoari fall, me penaos un tamm digem pouez ma teze vit reiñ plijer dur war hir dermen pen oc'h un tamm ikre hir an istor n'ouzont ket. Yeah, ok. Setu. Matre. Mais bon, pen meus un euro benag nor rapet ken a bet pe an skopan war ar c'hoari. Me ma hor dedennet gant ur c'hoari a sortse a no peus ket c'hoariet gant Papers, Please e vel just e kavan kalz gwelloc'h Papers, Please, quoi. Yeah. Setu. Matre. Daoust hag int eus komz diwar ben trewal? Zonj ket din me fet trawal me zo zelet, me non.
Eus ket meus c'hoarit da netra al... Streget joggeser... Non, bah, c'hoarioù liez c'hoarier an tamm, mais bon, eus netra neve, quoi. Ok. Bah, même eus kavet ne ket denustre, mais d'ar vout Thanksgiving war Animal Crossing New Horizon meus kavet fentus. Nice. Setu. Nor respimeus va plijus si a in inedelek. Ya. Hag estreget c'hoario vidéo. Neus estreget c'hoarioù vidéo, e oan mamm oz elet ouz ar stirat The Mandalorian. Neus eil bloavezh The Mandalorian, neus The Mandalorian a zo stirat a zo bet kroget war lenne, war Disney Mu. Neus hag a zo ar stirat, ar renta stirat gant skodennoù gwirion, hag a zo ave gret diar-benn Star Wars. Neus an difor bras, gant ket o vont da displeg un pep tra diar-benn The Mandalorian, peogwir e koz bremañ, me ar Bah, bloavezh... Ta ket komzet war ben ar... Non, Non, am soñj, ba ket komzet diar-benn ar Ok. bloavezh kenta. digare. Komzet diar-benn Clone Wars, Rebels, a Solo, a tout, met ket divar-benn Mandalorian. Anne, fin marze, eus ket soñj. An eil bloavezh ben a fin, enfin, ar bloavezh kenta oa muioc'h Mando o Robert Revué gant Baby Yoda, neus an do bremañ. Ne la rinket peogwir an tamm ar spoilers. Ah, ya. Mais setu. Mais bon, fin ma lenit tre war internet o peus sur war gwelet a respond Ya. dija, pugore bet Fin. an ar gelaouennerien o de spoilet force Ya. pegemen, quoi. Bon, ne ket ar spoiler bras ken evet. Non. Neuze ar bloavezh kenta oa kalz un tamm Monster of the Day, me gant ebet Star Wars. Neuze oa ket liammet re gant bet Star Wars tro dro da Mandalorian. Ya. Tremen re goude a ran c'hwer, goude vefe distrujet an impaleriez. Goude em gant Jakku, neuze. Hag a rok neuze Star Wars 6. Ya. Neuze barz a Republik Neve. Mais enfin redoa beza evezek, quoi, vid mer zout-se. Bremañ, e kalz muioc'h liammet gant ar stirajou Star Wars all, gant a bezo tudennoù a teus a leurioù, tudennoù a teus Clone Wars a Rebels, zo ken un tuden a teus ar filmou, mais aze kalz spoiler ie. Enfin, bezo a bep seurt traoù hag e muioc'h liammet ie gant istor Star Wars re vras, quoi. Bor aze krog da veza Star Wars Cinematic Universe gant da benn. Padal a rok oan tamm e dra ne gichen. Neuze bezo tud hag a vze cool, tud hag a vze ne ket ken cool, pe y'oral plij just ie kaout un dra bennak a oa un tamm distag, a oa un tamm a re an dra. Neuze... Men neus on kere spimeus memestra vid istorioù vo ar spin-off kentor, hag e vo ket ze Mandalorian, hag me laouanon gwelet gwelet tudennoù all ie, enfin tudennoù a blij din. Ya. Achetu hag un dra super o deus degaset en dro. Un doare tudennoù Star Wars Dark Forces ar c'hoari vidéo a moa streamet un tamm. Zez oa dic'hortoz hag oa fentus. Pe ur ben a fin Jon Favreau a Dave Filoni. A deus begret-se bar The Clone Wars a Rebels a kemer traoù Star Wars Legends, neuze ar Star Wars a rok oa kanon, mais bremañ zo bet skarzet gant Disney, hag a kemer aouen ben ar fin el leurioù, c'hoarioù vidéo, ar bannoù treset n'int kanon ket, evit kaout da far da ober o stirajou. Se zo gavant super. Setu zez e begret kalzik barz Mandalorian. Setu. Mad. Te pet a peus gret. Ur ben treo, noc'h eo yanket, a di ur ben parakomz. Gwelet meus ur ben filmo, zelet meus deus The Boys ar blaouez kentan, hag lennet meus ur roman an vet an apne. Noc'h en ouzon ket di ur ben parakomz. Unan avait fait mat David Nedelek. Bah noc'h ar Pixar an am jonj. Ya. Noc'h meus dec'h d'annonz meus zelet deus Onward a zo Pixar ar Pixar neouian vid poent pur sanset vo unan o da zon mez ben nabot, enfin ar mizman. N'ouzon ket penaos. Noc'h ya Onward a zo en avant e galek
hag on a vram a kalzik rak varnio. A-raok sellet deus ar film. Pugur, me gave ar boderez a tout, fin design an tudeno ar DreamWorks pen da ben. Ya. An inig gant a... An elfet, an da web. Ya, an elfet hag Ya. doare sunarien goad pe zon ket petra. Neus ket tu n'arien go. Ah non, ya me glazid neus e mezon, j'ai dit Ya. doa sunarien goad. Non, ok. an elfet. Ya, me iveg me gave oa, enfin, re an tamm DreamWorks chipos. Ya, n'oc'h oan kebet de denet muur vitse, quoi, vite bolet ar film ar cinéma, tout, pugur sais-tu. Mais bon, en prested meus an DVD et les vrawek. Hag, deus wezet on bet mat, tre. N'oc'h kontora ben a fin e krog an istor o tisplegan ma gwechal e oa udouriez er bet, quoi, an ol boudou elfet, boudiget, trollet, tout se o doa galoudou hud, mais oa ret ober strivo evit mestronion an udouriez evel just. N'oc'h en matam e zeus bet dizoloet technologie ejo revel deus reoù mab den hag dilezet an udouriez en matam, quoi, puisque oa restart da vestronion. N'oc'h den bet na war implioù an udouriez ken. Goude dakom iriande e ve reliet n'oc'h Ian un elf c'hwezekla gazo lentik tre sais-tu, neus un tammig pont o 4 millions net a tout. Hag o vewang an evam hag e vreur braz ben a fin o zord a zo marwet pelzo pa oan bihan pugur oa klan. N'oc'h ar vamm a lara, sais-tu, c'hwezekla out l'eus ket oa bet ur prof gant dadad evit ar c'hotav. Hag ar prof a zo ur vorz udouriez hag ur sort. Hag ar sort a jikour fenen fin ar c'halfe lakanet da welet o zord e pad un dewez. N'oc'h o deus c'hoant ese. Mais evit ton aben e vo rest klasel BH en aros a tout se evit don aben n'oc'h ret e menegi e ar breur braz a zo ur studier a deus dilezet e studio hag a dremene amzer o c'hoari da c'hoarioù rol hag gwelet evel an den zoc'henet gant an istor a ve o stourm vid ma viche miret ar fantonio koz a tout se fin n'oc'h gwelet un dom vel ur sort den zoc'henet gant an engoun hag droch, quoi. Ben a fin e verzammen moarre pugur e adrugaret deon et on y a ben d'ober ar bern treo pugur e war penaos ra en dro a seur treo e c'hoarioù rol a tout. Sais-tu, n'oc'h fentus hag leun a daveo vel just da Lord of the Rings a zo un tammig gant, mais c'hep na viche poner tamm ebet, quoi. N'oc'h ze oa pli just pugur e pengentam jon joa doa vo un doare bepret daveo gant frazeno deus ar film pe neus on ket hag non ne ket ne kal soutiloc'h evit ze. Enfin, zantet ve an doare filmo a blij spontus d'ar skipal, mais un doare da veuline a ne ket trewal, quoi. Ben a fin an istor a zo en istor diwar ben ar c'han hag ar familh 40 tre da ouvreur a tout, sais-tu. N'oc'h sentiment chaud un tamm cheesy davat, mais Pixar. ya, mais meus kavet front mustre hag sais-tu, mat ze oa un dra bennak ma em da welet, oui, enquête, mais sais-tu, me zo bet pen da ben et touez enfin, ya, meus kavet dispar. Matre, ne ur zouezet en vord. Ya, pen da ben. Viton dans nos betons, mat se tudal hag a fenul. Donc re soan din zelet bremañ. Cool. Spimeus vi ket dipitet. Ya, modal e bechin dit peus bet puzuliet ze. Ya. Sais-tu, hag a-raok kuitañ da klozan e
Daostagen tos ran kinik menosio profu. Bah, souzon kere, petra c'halfem kinik. Bah, daostagen zo pladeno vinyle super cher. A viché de demez, e weso. Marseille komz neus pladennou kenter en top, fin neus fenetra da Alia, mais... Ok, ya. Bah, même ce Dreistol les vio da Lyon. Pugur, bah, c'est tu. Bah, ya, matre, eus penze zo profu a c'haler profa d'an dut neket vel stirajou pe filmou, vraiment meilleur ket profa. Ya, noch koven meus pe war lef goven a oa le vio brau hag a c'halle be en profu a faison. Noch a lef kentan a zo les recettes des films du studio Ghibli. Noch a zo lef kegin. Et embannet gant Inis, noch a zo bon tout an ti emban a venegin chaye a zo ti emban a le vio du Arben Bourg Japon, pop culture a tout. Setu, noch a gorven oa fentus kad lef kegin a wenet gant rekipeo ar filmo Ghibli pugur gwire e bah ve gwalet alia santu deno o tipi. Mais ya, enfin, bezo tout de... Enfin, tout leur style gant bouet a tout gant studio Ghibli. Ya. An eil lef a zo lef di war ben Prince of Persia a c'hoario kentan. Fin a c'hoari kentan. On devait être la création de Prince of Persia, carnet de bord de Jordan Mechner, son ket m'avait la redvessé. Noch a etre 1900 pem a pewarugen a trizeg a pewarugen. Et ti third edition. Bezo ar stum hyper collector a tout, mais bon, meus que j'en spar a zo barz. Mais sais-tu, ben a fin et un doare artbook en ar stum gant tresadeno, vite prienti a c'hoari a tout se. Noch a, bah, mezo e... Une onde deus ma evoreno c'hoari vidéo kentan a zo Prince of Persia. Noch e gavan super cher. Yeah. Sais-tu? Et ti third edition c'hoaz et en édition pur oui en ket pas on se velaret puis un tième bangal mais les third ok azo n'aurait au cœur des chefs-d'œuvre de Disney le second âge d'or n'aurait mis n'aurait pewer a pewergen pemzeg a pewergen azo lef zorvet gant ar youtuber Mea a neuzer chaden di war ben ya, l'entre du Mea pen arvese. Dres. N'aurait maressé Disney à zo brudet et vidar filmo n'aurait La Petite Sirène, Aladdin, à La Belle et la Bête, Dreistol. N'aurait ya en nail wadves aour hag a zo pendaben ma filmo karet fin ar mare e gwalordi mais puis ar filmo meus gwalet pa bon me bugel. Sais-tu, hag a lef a zeblant brao tre, n'aurait e vichin dedenet o len. Hag a lef diwaan a zo un artbook evidare a blij de Kirby, pugure Kirby Art and Style Collection et ti Mana Books. N'aurait Kirby Art and Style Collection ya zo just un dastumat tresadeno, tout ces trop de roda du den Kirby. Sais-tu? Ok. No razuror e an kwe an dek 1003 a niche galet be en super cher. Mais bonne. Un modèle évident dut a zo menet et c'haler menegi laour super rare games a zo nembrigres a Ginik c'hoario Dreistol dizalr et stum bouest quoi. C'hoario a gazo drevraz nemet niverel hag a ginig nemban adur bouest. Besoin tout là t'aimerais chou à raser. Ya, gwire. Zem recevet y a Limited Run Games ive. Deus kaset postel gant Hyper Light Drifter stum bouest mais bon vite Switch. Ya, ar marement e Dreistol c'hoario Switch benafin. Bah ya pe yor normalement pe yor stum bouest ve keken verziater kemenze hag ya bopelge ya hag ar Switch a Rabers Braz hag Dreistol gant ar c'hoario dizalr ze a red element ket kaout a stum bouest. Mais zo ezuze pur benafin e c'halfe bean ie PSP war a tout a zuror vich e maramator da emban pugure pladeno.
Mais... Ja, met an donj a kalz muioc'h a berzh Ya, ar Switch. ar Switch. Letrinoual. Ya, ar gwer zo ganit. Setu noc'h a vida an dastumerienne, quoi. Ya, ba zo ket, enfin, bezo ur bern goodies Ya, alies cool, ve ban alies. adurio super cher gant... Ya, gant ur zon merez, gant Ya. ur pins, tremoase. Ya, c'est dres. Hag pep tra bar ur super bouest brav, Ya. chou gant tres adeno, ba oan kebet gwelet a raok petra. Setu, ba modal, ya meusket, me meusket gwelet vinil ispicial, ne weso. Non, meusket merzet très wal. Ar c'halfe be an profou a galite. Setu, ba ma tezen tamm rediwed e vitar, de vidjeko an or, mais... Dans nos beton no roaden toulet benozio. Ya. Setu, ba achu gant an abordennemañ. Ya. Ya, Gret voena badena, levit ar Games Award hag dres. an top ar bloavezh. A marteze ar pezh ar c'hortozon met da vil un vern ugen. Ya. Noc'h ar Games Awards a vo ar c'hoaz, pa en rolomb, plur en Ya. rolomb d'an nao. Mais deus an noz, enfin, et pas d'an noz etre diriaouet e gwener. Setu, Ya. Bonne nimz o tud koz, bremañ. Bo, krigerad un ternoz an ter, mestran. Ya, mais pas d'o draio pel spontus, yo war. Ya, just bet, non, mais Après- ze moar an lavar, 10 minutes Ah, a ya. war, e krog. Ya, Mestra. mais mezo e pa vant yaouank e chomen da zalet an Oscar da der ur beure a tout se. Ya, mais ten, oas ket de labourat goude, yo. Non. Ya, si tu m'as d'abson, je m'avais fait que labouret. Ya, Digone a fait un chemin d'azelet, Ya, mais azé, aussi, ya, bon, raison. mestra a rabat dikon. setu noc'h a vo ket gwed un dra war aon pe nous an kepara. Un abaden war aon assemblez, mais ba gwed vo un abaden evit ober un doare différent hag ya différent ar bla. Setu. Ya. Noc'h a ken spimeus e klaoufet an nom en dro a rog fin da wilgen. Ya. Kenavo! Kenavo.